adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Senentan man dewek yaq mulai matur maraq sekadi tadah ruen rutinitas, tadah ruen karye saq selalu Kemis bian-bian becunduk ataupun bermajlis maraq sekadi tegak semakinan niki. Sareng-sareng memuji Allah, disertai ungkapan rasa syukur, rasa cemoh senamian atas segala napi pun tadah ruen karunia paicen Deside Allah Taala. Diapin maraq meniki tadah ruen rasa. Leq oneq saq aran tes-tes. Leq oneq saq aran cek-cek. Nggih. Mudah-mudahan saq teicanin siq Deside Allah Taala sampunan bae saq yaq araq, entah yaq salaq, entah yaq angenan. Ujian, cobaan. Bagi dengan saq wah meningkat tadah ruen keimanan, anu begaq tadah ruen halangan samun dait. Nentanan mulus, nentanan lurus, nentan yaq ndeq begelombang lamun kanti dengan wah mulai kenaq, mulai solah kelampaan. Kenyeket saq ndeq kenaq jaq. Katakanlah, ande-ande tiaq misalan atau pelueq bukti entah. Kenyeket saq bengel maraq meniki. Timaq tan ndeq bekelambi sejelo-jelo semalam-malam, ndeq iniq penang-penang. Laguq lamun toh mulai doang yaq pacu-pacu, yen bakat bakas serintis doang iniqin batuk. Yen bakat bakas serintis doang iniqin seleme. Uiq jaq timan napi aran bemontor nentan bekelambi, berenges semalam-malam, anu sehat doang ruen, sehat doang idap. Laguq maraq sekadi tegak semakinan niki, solah kenaq tadah ruen pengiringan. Araq sekediq hambatan, ndeqn kembe. Nenten yaq kurang tadah ruen niat, tadah ruen pekayunan saq melinggih melungguh leq taoq niki. Nggih. Jadi, syukur kehadirat Allah dengan baca surah Al-Fatihah. Moga-mogi napi tadah ruen pengiringan diapin jaq wah agak bian niki laguq nenten taq yaq gupuh siq bian, bisa engkah bareh, ya engkah petutun. Kemis sakali sekali tebecunduk malik, insyaallah. Senyum tan dengan. Bapak sande naraq bedoe gigi de julu jaq senyum laguq ime entak. Oke. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa bi qabuli du'ai wa bi qadail hawaiji bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Diapin maraq baruq sampun berselawat, sampunan saq yaq pendaq-pendaq. Nggih, amalan, bacaan, pegawean andalan jamaah keluarga saq araq leq Tenggilis dan sekitarnya, di antaranya adalah selawat. Nggih. Yaq beselawat, isiq selawat malaikat Jibril, jari mas kawin lain Nabi Adam ojok Siti Hawa. Lamun keluarge dedare saq araq leq niki jaq nenten araq kayun temas kawinan isiq selawat. Selawat melet, no endah laguq ken araq kance, ne. Ape kance, ne. Ha mesang-mesang kanggoq aku ne. Saq begeram-geram ne. Lamun saq bekintal-kintal jari kanggoq ne. Ne, mas araq 10 gram. Makin tetendeng mas kawin beleq-beleq jauq borongan becat laku. Kembe, bajang ie rate-rate jeleng mangkin niki. Gigin doang, taing gigin penoq kanak mangkin. Nggih. Mas mahal malik. Sejute segeram. Unin cerite. Dawek. Yat berselawat julu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Belian. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Meno be nggih. Bareh tutuq siq selawat doang, bareh mut, wassalamualaikum. Sehat jemaah bini? Jemaah laki jaq sehat, maaf. Para jan mati balik, para. Eleq pertemuan saq laeq jaman tikus tepaleq isiq meong. Karena zaman mangkin niki tikus paleq meong. Mbeh te lain tape tikus, ya pun kan putih tebani isiq meong mangkin. Lamun laeqan jaq pokokne tengas siq meong jaq langsung doang teririt. Lamun mangkin jaq, ndeq nape ndeq kanggoqn, wah lalo beguru ilmu tikus. Pendaq lalo tepaleq, demen tengas doang ngengosen meong. Udah. Mele tape leq got. Tikus got. Ambun. Lamun ndeq malu beguru tikus niki jaq pokokne tengas siq meong jaq pasti ne tepaleq. Mbe jaq juaq lain. Niki kan. Laeq, ie tao deweq matur masalah saq berkaitan kance berembe tadah ruen utusan dengan jeleng kearepan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie yaq deweq sambung bian-bian niki mule, paling ngendeq setenge jam takiaq matur, laguq sengaq sawan taq tekaken siq mik bejulu. Elongen doang kadu mangkin setenge jam. Kemis saq karing sekali, insya Allah ada izin Allah, ie takiaq parek malik. Karena deweq saq ngipi jadwal niki bilang apa teparan niki dua kali sebulan gitu kan. Laguq sengaq sawiq dalam kondisi sakit, jangke mangkin suare niki maraq suaren artis kuat lalo benyanyi. Masih serak-serak basah niki nggih. Ya ampun, maraq meniki rue rasen deweq. Kurang-kurang uzur jaq ndeq bae yaq ndeq parek, ndeq bae yaq ndeq hadir. Ndeq napi jual mahal atau kesombongan tiang. Memang lamun uzur ndeq tao ta. Ndeq semal penggintal lamun keadaan sakit niki, ie sanget bede gati rue rasen ndeq tandaq tang lawan. Laeq, deweq matur tentang dengan jeleng. Kelebihan dengan jeleng saq pertame, iling enget masa lalu. Tahun 2021. Berarti setahun saq laeq deweq sampun matur, insya Allah wam tak lupa. Itu. Lamun ilmu jaq ke beca tak lupa. Lamun amal-amalan solah ke beca tak lupa. Lamun araq unin dengan salaq jaq jangke ke mate niki ndeq lupa unin. Ye kebalik lalo tot kadun pikiran. Saq mule ton yaq tekadu adalah ilmu karena memang manfaatnya lueq. Bau sit kadun ngafal, bau sit kadun beramal, bau sit kadun bebace-bacean lamun dengan kuat engetan ojok ilmu. Laguq lamun teenget ojok uning kanen batur saq pelih, mungkin ndeq nenten sengaje, niki jaq ie saq pinaq angen jari sakit. Selalu suuzon dengan wah lupa itu masih doang enget. Lamun utang siq warung jaq sejelon doang, wan tak lupa. Yo, dia menyaur. Apa kesaur? Kan uwe bait serimi. Kadu ketajaman pikiran, ketajaman tadah ruen paice karena Allah Ta'ala berupa akal niki, ojok saq solah-solah, saq kenakan. Niki nah. Saq kedue, Karena saq pertame sampun taun 2021 saq laeq taoq dewek matur. Lamun taq ulangan, ah, susah. Lanjut ten doang. Saq kedue, manik Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, "Yadkhulul fuqara'u al-jannata qablal aghniya'i binisfi yaumin wa miqdaru 500 amin yatamatta'una fiha haitsu sya'u wa yadkhulu Sulaiman bin Dawud alaihimassalamu al-jannata ba'da dukhulil aghniya alaihim salatu wassalam bi 40 aman bisababil mulkil ladzi a'tahu Allah." Paham, ibu-ibu? Yoh, insyaallah ndin paham. Tinju tekisi. Dewek bace hadisnya, pelungguh kene insyaallah paham. Lah, berarti hebat ni, nah. Dalam hadis saq baruq tersebut bahwa tadah ruan kemelik niki kan ukuran manusie lamun jeleng mangkin dit putih, dit putih saq araq laloq dengan yaq serioq serminan. Padahal lamun dengan jeleng niki, masya Allah, luar biasa kelebihannya. Dengan jeleng niki luar biasa kelebihan, kesolahan. Laguq kade terimaq no dengan jeleng. Kadang-kadang jeleng tejauq jeleng terpakse. Ni aran muka beli montor tu ni. Selapuq dengan anak petek ke ni. Laguan bedoe kamu lah telu jelon bedoe domong menjualan balik. Baru saq demen-demen jamaah tebuat lo ngaji-ngaji, ambil lain mau tahu. Mbah ente lain dah. Papa sendeqman bedoe jaq kelo entat antem mandiri. Lemaq jaq muka bedoe selapuq dengan liwat tak tajaq taek tu. Asik laloq ndeqman bedoe, ngebut ten doang. Eh, cuek kan dengan jerapaq, anak petek batur, nain kotor setin basong. Lah, lah. Memang ie lain. Lamun dewek pelungguh sami jaq, ndeq teman siap jeleng, ndeq teman siap sugih. Jeleng maraq ruen dengan nganteman, sugih maraq ruen dengan kajuman. Lamun tetu ikhlas jeleng, insya Allah. Teicanin tadah ruen ketenangan, tadah ruen kesolahan, angen pekayunan. Niki, kesolahan saq kedue saq yaq terimaq siq dengan jeleng, yadkhulul fuqara'ul jannah qablal aghniya. Dengan jeleng, dewek pelungguh sami saq jeleng, laguq maniki, kriteria dengan jeleng niki maraq laeq manik Nabi, sampun tetunasin Nabi. Lemaq manusie selapuqn yaq liwat jalan ambit-ambit, jalan rejing. Ambit-ambit gunung, mule bawaq nike nerake, ie jalan liwat, selapuq harte benden mun jauq. Ane tebeli sapi, mut ponggoq sapi. Beli mobil, mut ponggoq. Selapuq mut ponggoq berat. Saq miring, malik berat beban. Nah, ie to saq demen laloq jeleng tu jaq apa tejauq? Enggaq ane jauq karing pakaian saq robek-robek petampel. Ie to demen laloq hak miskin papan samara menike. Bangket mut ponggoq, selapuq harte bende mut ponggoq. Kebesor sekediq, kepasil sekediq, ndaraq lain ndeq tipaq adalah niki lembah nerake. Papan samara niki nunasin, "Ya Rasulullah, maraq tan kaji, maraq meniki ruen kejeleng niki berat leq akhirat." Araq sangum nani? Nggih. Araq sangum lemaq aru? Nggih. Berat, manik Nabi. Mun dewek pelungguh sami jaq keto lemaq wah tebeli beras. Jeleng-jeleng basen pemerintah, tetebet niki lah sekarung tetebet beras. Jari sangu sebulan ke depan, berat tuh sih. Itulah. Dengan jeleng, manik Nabi, tame ojok dalam surge, sendeqman tame dengan sugih, setenge jelon bejulu. Dewek pelungguh sami saq jeleng, saq nyakit maraq meniki dalam pengirupan. Setenge jelo dengan jeleng bejulu tame surge, baru dengan sugih. Ukuran setenge jelo niki pire? Miqdaru khamsumi'ati amin, 500 tahun ukurannya. Mu piran yaq tutuq 500 tahun niki? Mangkin doang 50 tahun ke belon. 500 tahun dengan jeleng tame dalam surge, yatamatta'una fi haitsu sya'u. Bersenang-senang dengan jeleng berembe jaq juaq ntan mele dalam surge bejulu. Dengan sugih-sugih niki masih teturus, masih tehisab, masih, masih, masih berat. Dengan jeleng, dewek pelungguh sami saq tetecap siq pemerintah isiq gas niki. Gas 3 kilogram untuk masyarakat miskin. Silin tekena miskin padahal mun bande ni di ulun. Apalagi miaq bedoe, katon kadus bade telu bade bedoen gas. Miskin-miskin berarti telu tingkat kemiskinannya itu. Dawek, dengan jeleng bejulu tame surge, setengah jelo ukurannya 500 tahun, sendeneman dengan kaye dengan sugih tame surge. Terus, wa yadkhulu Sulaiman bin Daud alaihi salam al-jannah bi dukhulil anbiya alaihi salam bi arba'ina aman. Nabi Sulaiman bin Daud nggih tame juk dalam surge sesampun para nabi seluruhnya masuk 40 tahun bisababil mulkil ladzi atahu Allah, dengan sebab kerajaan kekuasaan saq teicanin siq Allah Taala. 40.000 tahun para nabi bejulu tame surge, ya ampun, Nabi Sulaiman bin Daud alaihissalam. Berembe ruen kehebat, berembe ruen karunia Allah Taala, kolen ojok Nabi Sulaiman. Murian ni aja. Ya pun daya pelungguh sami melet kereng-kereng niki, angen ate niki melet kereng-kereng pupuk kan. Lamun rage jawah maraq-maraq meniki wah ya kesehatan dawek. Ya pun masyarakat mangkin niki ndeq napi ya sakit, ndeq napi sungkan rage. Saq bermasalah adalah napi, bermasalah adalah hatinya. Illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali dengan saq menghadap Allah dengan hati yang selamat. Hati saq solah, hati saq kena, selamat liri hati. Selamat dari dendam. Selamat daripada sifat-sifat saq tercela. Angen niki bau barun akan menghadap Allah dengan baik, kecuali lamun wah selamat. Ye haq niki, angkaq ngaji dewek pelungguh sami, ndeq napi ya aji entan dengan, yat aji angen, aji ati, aji kelampan me. Lamun ti aji entan dengan jadi nebih ebih. Solah ati, solah, perjemati. Solah ati, solah angen, solah siq serminan dengan, walaupun lengeq, bahaye niki. Lamun kanti wah lengeq tetangenan batur, timan keleliq maraq ruen monyet ruen. Leliq monyet nu ni, padahal dengan keliq. Yan besedekah yan salah, yan tek jok masjid yan salah, lamun kanti angen niki ye salah. Berarti hati angen semaraq meniki, deneman tame dalam qalbin salim, hati yang selamat. Sulit akan menghadap Allah. Ye saq tekerem joloq, tepersiq joloq leq nerake. Ye ton tepersiq tesikat. Yan tesikat, yan teoder-der joloq, tepesugul saq lengeq-lengeq nike, demen wah tepetaeq, araq ruen, meneh-meneh malik tetodor jangke nengkah araq kotoran dose niki. Ya ampun, mangkin dewek pelungguh sami coba-coba gamaq. Terimaq napi taderun karunia Allah Taala leq diriq niki, engkah putih serminan karunia Allah Taala saq araq eleq dengan lain. Ande naq mauq dengan lain beli montor, alhamdulillah. Ndeq semel berangen doang, ndeq semel, ndeq beli gilingan doang, ndeq mauq. Meno, nija ndeq. Semalam malam man mupakat kance bapaqan. Empiton memaling. Saq ini laloq beli mobil. Ai, kaman tedem. Ye, saq demen dengan beli mobil, beli montor, nie pedes. Ye kembe em jai, Bu? Ye sakit masih sehat? Ndeq sakit laguq meni wah idap rase kene. Kemai angen siksa diri. Mun pesek-pesek selaki anan amaan, masih makuat idapan. Kuat kembe? Kuat no. Masih makuatida penjojok laut, jojok daun sawit teno. Terus lalom ke bejeng Malaysia. Dengan tetunggu ye mai idap rase, papan telih araq yan. Wah! Wuh! Bahaya ibu-ibu. Wah, papan telih araq kapung leh. De naraq biran pengerim sekediq-kediq. Ada? Papan telih araq yan. Aneh araq. Meni ye jaman surun. Lalo mbe ane tu. Araq-araq 2-3 tahun. Memparan araq 2-3 jelo, araq 2-3 tahun. Kena tebilin bega engas bangsa bedait wah kizrut. Lamun saq video call jaq dengan solah tanape diri, anu mulus. Apalagi araq kemire penipu nike. Araq serioq dengan leq hape daripada leq manusia aslin. Manusia aslin jaq peringut prangit. Maka-maka nolek selakian ni, ya, meniruam lah kamu, ah. Ya kembeng. Perasa-rasa jalaq ike hak bilin am jaq. Araq ruem meneh-meneh nai kembe meni ruem. Biase ento Alfamart ton tejual minyak ni, nantu mua mendah ni bejual minyak ni. Dawek. Coba ni, illa man atallaha biqalbin salim. Ye berat jari maniki, kecuali sai jaq juaq menghadap Allah dengan hati yang selamat. Ya, lamun araq dengan pulih, mauq paice ke Allah Taala, udahlah, alhamdulillah, wah mule ye neq nie. Ah, mah cukup lengkah nike juluq. Mutedem. Aman. Ape nem, dindaku sayang. Kelah imem, akte nduk leq betak kam. Wai, gawat. Tekelahan ime, tenduk leq betak. Timem ndeq tedem, tedem, bae sakit tangan. Ngone-ngone je tedem enten, no. Dengan beli mesin cuci, nie nyuci tu. Cek, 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 ni. Tu mbe laloq mesaq. Kebagus penyuci mena kamu. Ye tat budi semame dan pemetaq anu wah ni, cek. Siksa diriq tite jaq. Dengan ni tame juk mesin, ni, cek, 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 cek. Ite jaye, wan tat ni, idap penjajahan di atas dunia, idap. Lamun kanti wah nenten syukur, selapuq nenten tegawe, tejalani dengan ngerasa anu nyerenteng-nyeranteng, apik, pelungguh sami ngemi kadu listrik, dendeq mesaq coke setoeq, iliq ime mesaq toeq memkerong leq tembok. Si gedeken ngemi, jek acok. Mun selesai terus. Maka nirup pengos setoeq. Kembe terbakar sarapan. Wong kan konsentrasi. Jadi keikhlasan menerima napi tedaruen pengejap, takdir, keputusan Allah nikelah sebagai energi untuk melakukan pegawean. Lamun kanti ikhlas jaq dendeq mekelaq-kelaq ketujur, daun-daun ambon, kelaq mares daun ambon. Koloqan masaku rase sampi, maraq daun ambon kaken sampi rase. Masyarakat mangkin, dewek pelungguh sami kurang-kurang tat ya girang hadiri majelis ilmu jaq ya tekaken siq angen at mesaq. Enggak-enggak nat poroq asakit angen, enggak-enggak nat poroq suuzon ojok dengan lain, enggak-enggak niat poroq selalu hanya dengan lain doang pegintan. Padahal, dawek, de tiaq bedoe kemampuan, lamun nah mule de ye neq tejaq timaq tiaq beguling, aruat abisi tak teri si tak beguling. Berembe jemaah bini, paham? Ande. Jeleng-jeleng lemaq paling julu tame surge. Mudah-mudahan, nggih. Kayun tame surge? Saq langsung atau saq langsung? Mangkin mate terus. Berembe tamaq-tamaq de meninggal aja. Ha, iya tamaq. Harus no melalui pintu. Lawang dengan tame surge harus melalui pintu akhirat. Lawang akhirat nike ninggal, kubur dengan ye jalur nike tame surge. Oh, masih atau belengkaq-lengkaq ilit bangket. Ya boyaq tengkung loaq sejak ndeqman. Ndeqman dia bau tame di dalam surga. Masih rasa tengkung, masih rasa kangkung, kangkung merasa kangkung, buluan rasa pedis, anggur rasa pedis, selapuq rasa pedis. Mulai surga jelo beda. Selapuq anu maiq doang. Yang penabot dengan sogol. Nggih. Nikilah karunia Allah Subhanahu wa taala. Ojok dengan saq jeleng. Mawinan nika, tadah ruen karunia Allah Taala saq icanin kurang rezeki. Gitu kan. Kurang tadah ruen napi saq mut milik, napi saq mut melet. Lamun dengan jeleng bedowe kemeleq, lamun dengan jeleng bedowe pekayunan mun ndeqn mauq, ndeqn mauq, nggih. Maraq sekadi saq tesebut isiq Fakih Abul Laits, salah sopoq di antara kehebatan dengan jeleng adalah napi? Niki. Tesebut Idzasytaha, apabila dengan jeleng, nggih kan? Apabila dengan jeleng, apabila dengan saq ndeq bedowe, isin yaq belin, isin napi jaq juaq nggih. Meleten manok, ndeqn bedowe kepeng sin yaq beli manok. Eloran doang sogol. Meletet pindang, ndeqn araq. Belum sami jaq setakah-takah tan beli pindang. Lain samun pinaq jari abon, lain samun goreng, lain samun coret kata-kata. Leh, ngangkang tukun, angkang cobek. Lamun wah pinaq sambel, isi sambel Aceh mengangkang kadu sentau. La ilaha illallah. Ndeqn taon dengan liwan, ndeqn taon dengan empuh. Neh, bareh mun sakit tian selapuq dengan lin pitoan. Kesemel. Papah sebesuh jaq mesaq, papah sakit jaq segubuk-gubuk lin gupuq. Dengan jeleng, nggih, dengan jeleng, idzasytaha syai'an wa lam yajidhu yuktabu lahul ajru. Apabila dengan jeleng, kayunan sesuatu melet beli sate ndeqn araq isiq. Pentol liwat. Anak kenongaq kanak tie. Batur ngange ni belah telor. Ni melet, ndeqn bedowe. Belunggu sambi lumbar jok peken nongaq. Mentaon diri ndeq bedowe kepeng. Ngelining. Macem ni ngelining. Ndeq jaq mauq ngengadu mane-mane, saq ngengat-ngengat, cene. Laguq ie jari sedaq ati nike. Pendaq ngelining ojok tu dagang pakaian, ngelining ojok dagang pecah belah. Selapuq piring mun melet. Selapuq pecah belah mun melet. Pendaq ngelining ojok nike, lalo ojok dagang pakaian dalem lain tu. Lah, ni jaq kesolah-solah, kenceng anu ni. Neq kejauh lemes ni. Nah, sing care laeq nonton minaq. Hak tejait-jait nike. Bener meter kenceng. Lalo nojok dagang pindang, lalo nojok dagang buah-buahan, lalo nojok dagang macem-macem, wah lalo melet doang. Dengan jeleng, apabila melet sesuatu, falam yajidhu, kemudian bau sin belin. Yuktabu lahul ajru, pahale niki yang teicanin siq Allah Taala. Pahalen dengan jeleng melet, itu kan? Pahalen dengan jeleng melet niki yang teicanin anden yaq tunas, anden yaq melet sesuatu, kayun sesuatu laguq ndeq naraq sin yaq beli bayar. Enggak, leq dunie doang sebenar watak demen jari dengan jeleng. Laguq sengaq saq lueq dengan jeleng ndeq tedemen, ape ndeq demen. Itu kan. Apalagi taq kiri-kiri arue tejae. Ndeq taq putih tedemen lamun dengan jeleng. Laguq dawek. Jam 6 lebih. Angkaq ndeqman, angkaq apa ndeqman ni bingung kita. Ndeqman ni. Wah, taq lebih jam 6 nu. Jam 7. Perang teok. Nggih. Apa niki? Dengan jeleng, keutamaan kehebatannya adalah luar biasa. Sehingga lemaq pertemuan Kamis saq karing sekali, ye yaq dewek bahas niki, berembe ntan kadi saq demen dengan jeleng, demen teicanin irup seadanya. Mangkin kan masih ngerumun-rumun. Batur beli gamis, ite negel lelet. Mele temeno kamu, kesolah ruen merek kanene, merek kan mun Tegal, ecapan mun Tegal-Tegal. Bau tiap bait tene ecapan ni, jadi apa? Isiq mainan kunci tu. Isin pinaq mainan kunci, leq bale dengan temberek isin minaq. Alah. Makan-makan mauq kadu kiring saq baru, lupaqan teh capan. Eh, leq setengah kiring jok bawaq, wadi morun gitu bawaq. Iya. Ya pun, al ilmu kulluhu fi kalimataini. Ilmu niki selapuqn, nggih. Ilmu niki selapuqn pengendikan Nabi, araq due kalimat, araq due kata ton terkumpul. Maraq meniki ruen keluin ilmu, araq due kalimat ton kumpul, araq due kata lin uliq selapuqan. Pertama adalah la takallaf ma kufita. Dendeq saq berarti lalu diri, manik Nabi, eleq barang saq memang Allah Ta'ala sudah jamin. Kepaksa diri, dendeq bae yaq pinaq jari kale, dendeq bae yaq pinaq jari halangan. Sesuatu saq memang Allah Ta'ala sampun tanggung dewek pelungguh sami senang. Irup niki Allah Ta'ala tanggung rezeki. Araq rezeki, irup. Bih rezeki, mati. Selesai dah. Allah Subhanahu wa Ta'ala tanggung rezeki. Yang pun dendeq bae yaq enggaq-enggaq doang yat pikiran, enggaq-enggaq doang yat pite boyaq, enggaq-enggaq doang yat hayalan rezeki. Allah Ta'ala jamin. Yang pun bemanik Nabi, seluruh ilmu tulak ujuk due masalah, due kalimat, due ungkapan lain tame. Pertama, la takallaf ma kufita, dendeq berarti diri eleq sesuatu saq memang Allah Ta'ala sudah jamin. Kan ni kebalik niki. Aruan bab-bab saq maraq meniki tepeberat diri te. Ngome leq bangket ndeqn oleq-oleq, pade ruen potongan bongkor kance bongkor sesoq. Ono tukaq diriq leq bangket te. Mbe jaq lain amaq kanak aku ni, ndaraq ruen tebangket tu ni, memparan sesoq amaq. Ndeqn oleq-oleq. Mun berarti diriq masalah, niki kan Allah Ta'ala jamin rezeki niki. Napi kebutuhan dewek pelungguh sami dijamin, yang pun dendeq saq paksa diriq, dendeq berarti diriq, dendeq isi tiaq kelalah, Allah Ta'ala jamin. Allah Ta'ala icanin rage, rage niki runguq, Allah Ta'ala runguqan. Napi butuh rage? Buah-buahan. Allah Ta'ala tumbuhkan buah-buahan. Napi butuh rage? Oh, butuh beras, Allah tumbuhkan padi. Napi butuh rage? Ambon, Allah tumbuhkan ambon. Jangke ambon leq masjid niki yang kali mate isin ndeqn wah ungkah-ungkahan. Jangke penggintan isin ndeqn mele ungkahan siq Bapak. Coba te lemaq Kemis depan niki. Mun ungkah, mun pinaq kolak jok seluruh jemaah nggih. Eh, ha tebeng nggih te ni. Ni saq tebeng te nggihan. Ni ambon masjid. Oh, kanggo betala-tala leq masjid, kemudian maraq meniki mauq manfaatan. Untuk masalah kaitannya dengan tala-tala segala macam boleh dimanfaatkan. Nggih, boleh manfaatkan. Nah, ini sebagian paham, lamun wah masjid ngipin ndeq kanggo tekembeq-kembeq maraq meniki. Saq ndeq kanggo wakafnya, tanahnya ndeq kanggo tekembeq-kembeq. Lamun barang masjid boleh, karpet niki lamun lengeq jualan, beli yang baru boleh. Dengan ni kayuq kusai niki mun adeq berujan, jangke taoq temerene, mensare, mubazir. Saq ndeq kanggo adalah wakaf ainiyahnya, wakaf tanahnya nike saq ndeq kanggo. La tuba wala tuhab wala turas. Araq telu saq ndeq kanggo lamun barang wakaf, dendeq jual, dendeq pekendengan, dendeq pinaq jari warisan. Karpet lamun wah lengeq ruen, jual, jual, beli yang baru, boleh, boleh, kembeq, ndeq termasuk wakaf ainiyah, nike lah wakaf intifa atau wakaf maknawi lain tame. Menadeq karpet tu, jelok tu koloq tu, tikus tedem. Meong, lueqan bejemaah. Anget. Dah? Niki kan, dah? Nggih. Tipahan. Oh, tipahan. Contoh misalkan karpet haniki wah lengeq kan, contoh lah, masih solah niki. Araq batur meleq maiq, anu beti maiq kembe maiq, baraq bem kepeng nu belian saq baruan, ak bait seti, bolehkah? Boleh. Kembe, saq ndeq kanggo tejual beli adalah wakafnya. Lamun maraq niki karena tujuan wakafnya lah, ya pun kembe entu lain bahasa niki. Ndeq kembe-kembe wasilah. Baru ambon eleqen kan. Ambon eleqen niki lain pelai. Karena lueq saq berprinsip ataupun pemahaman tentang wakaf niki, lamun wah masjid ngipin ndeq kanggo tekembe-kembe. Wakaf niki araq due, wakaf aini dan wakaf maknawi. Saq ndeq kanggo tekembe-kembe lamun wakaf aini, contoh tanah wakaf. Lamun tanah wakaf, apapun alasannya, ndeq kanggo tejual, ndeq kanggo tepekendeng, ndeq kanggo tepinaq jari warisan. Itu. Lamun tanahnya, lamun bangunannya niki adalah amaliyah, tujuannya niki adalah untuk ibadah. Berarti napi pun saq araq dalem masjid nenten termasuk daripada wakaf aininya, laguq men wakafan untuk ibadah. Lamun wah lengeq, coba jual, jual, kembeq salin siq selainan, tujuannya kadin saq bau tekadu ibadah malik, kadin saq amal dengan amal jariah dengan nike nyambung. Ni untuk Ambon. Nggih. Oh, bagus. Bagus. Laguq engkah telah tambah nang penoq-penoq niki ta. Laun tame bembeq laun. Den bani nggih. Nah, awak manfaatkan. Manfaatkan niki, ande taletanan misalkan niki, manfaatkan untuk masjid. Taletanan sebie kadu-kadu polybag segala macam, mahal sebie jual untuk masjid. Sekarang untuk masjid. Sedaq-edaq tanaq. Jadi, lamun sifatnya wakaf maknawi, boleh. Contoh mangkin, araq kepeng masjid. Lamun tiaq berdalil, misalkan selapuq napi pun saq teperakuq jok masjid ndeqn kanggo tejual. Nggih, contoh. Misalkan mangkin pelungguh sami yaq maulid. Saq mut kadu yaq beli sampi adalah kepeng masjid. Mbe taoqn tekoloq, berarti sampi saq tebeli adalah sampi mas. Saq mule mbe taoqn tekoloq, eleq masjid. Ndeqn kanggo tekoloq eleq lain, karena sampin masjid. Ini kanggo jari imam sekali due. Iya, sampin masjid. Laguq kembeq tegorok, tejual nike. Saq mule ndeq kanggo. Wah, anu tiuq. Sampin masjid. Ndeq kanggo tejual, neq masjid. Lamun sifatnya maknawi, kanggo tejual beli. Sampi tegorok, jejek, jejek. Teajian, meli 20, teajian selae untuk mengembangkan modal masjid. Bolehkah nike? Boleh. Berarti, lamun wakafnya saq maraq menike model, sedakah lain tame, sedakah jariah lain tame, kanggo tekelola menurut kemaslahatannya. Nenten ndeq terus ndeq kanggo jual beli, berarti selama niki pelungguh sami haram hukum beli kepeng, beli sampi siq kepeng masjid, muq tegorok nike. Hai suruh jual beli neq masjid tepean. Jadi selapuq saq sifatnya bangunan ke atas marantan baten, bangunan ke atasnya marantan kayu niki ndeq tame dalam wakafnya aini, laguq tame dalam wakaf maknawi, pokok tekadu tulak kemaslahatannya untuk masjid, boleh diapa-apakan, boleh di, boleh di, boleh di, boleh di. Iluq boleh baru nike, di, di, di nike. Dikelola menurut kemaslahatan yang masuk ke situ. Nggih. Wakapan. Dia kebaikan situ betul-betul lorong misal. Ah. Oke. Bareh jual. Minum Yusi, badan jadi sehat. Yusi, minuman. Mule nemai. Melet. Seperti itu. Berembe lamun tanaq niki. Oke. Tanaq saq araq niki adalah tanaq haram, unin teparan. Dem kanggo yaq pesogol. Lamun tanah semule tanah masjidnya. Dem kanggo yaq bait yaq tambah-tambah, isiq maq tumpuk tin sampi, ai tin sampi. Isiq maq tumpuk rurung dan segala macamnya. Kecuali memang luluh saq atas niki jaq. Sehingga yang kadun tayamum doang tanaq masjid niki haram hukumnya. Tayamum. Berembe lamun tanaq kelepuk saq leq tembok, boleh. Karena nike berasal daripada tanah yang lain. Angin pekele, embeh ento no leq napi aran gubuk sebelah nike. Niki, niki apa ngintan niki? Atas kokoh. Gulung gua. Lamun gubuk atas kokoh jam kembe cerita kan taon. Atas kokoh, kecuali na atas langit tu ni baruq ni nyadu. Gulung gua. Niki, gunung ya. Oke lah. Ndeq rukun iman sejuaq. Tiba-tiba masalah ni sebutan. Jadi, lamun tanaq saq tewakapan niki, ye kadun tayamum doang Bapak haram, ndak boleh. Ndeq kanggo. Berembe lamun nyelekek-lekek niki, kanggo tayamum. Misalkan pelungguh, misal, madeq niki masjid. Berembe ente beripi kance bidadari. Bidadari kance beripi. Makan-makan duri selanan basaq. Yang sugul hantu penuq laluq tidua. Ndeq bani. Haram hukum dengan junub yang meruk, yang melinggih leq masjid. Lalu tayamum niki leq tembok niki araq kelepuk-kelepuk niki tayamum untuk mengangkat, untuk membolehkan niki, untuk hadas besar. Ye kadu niki tembok niki. Laguq lamun tesugul tanaq niki haram, ndak boleh. Niki. Ndeq kanggo ye tejauq-jauq di tempet-tempet bangket, tempet-tempet macam niki. Niki anunya. Jadi, kadang saq lebih tewikan mangkin, karena niki masalahnya ye lueq gati terjadi, ini lan bahan-bahan saq memang bau temanfaatan niki tepinaq taoq mu tetadiq lebung. Tetadiq mu amal jariah dengan at kembeqen. Dah? Nggih. Niki modelnya. Selapuq napi pun saq araq leq atas wakaf niki, wakaf tanah masjid niki masuk dalam kategori amal jariah lain tame. Amal jariah lain tame. Berembe lamun doren? Doren misalkan, gentiin aji nike untuk beli dore yang lain. Kecuali naq nie ponggoqan diri juk bale maling. Manike baru ndak boleh. Laguq genti ajin. Kadin saq kembe, kadin saq amal jariah dengan niki tetep. Ye aran wakaf maknawi. Selama dia tulak ujug kemaslahatan, tetep niki adalah bau. Niki nggih. Maratan jendela apa niki leq atas niki adalah murianat pinaq. Nyampuk dewek baruq bebeng contoh, maraq contoh samping masjid. Kepeng masjid siq meli, nggih, mut koloq, eleq balen dengan. Semule niki jelok tete koloq. Masjid ipe? Ndeq kanggo sugul. Itu, ndeq kanggo sugul manike, nggih. Menu joloq lemaq malik. Lemaq malik. Montor. Oh, montor. Terus? Pas sugul, mut jauq tanaq masjid siq giring nike. Mama nike. Oh, nggih. Mun tamaq montor jok leq masjid, pas sugul, mun jauq malik anu tanaq anu itu kan. Jadi niki ta. Masalah saq berkaitan kance bab-bab saq maraq maniki, contoh maraq baruq. Lamun dewek pelungguh sami, hal-hal yang sifat maraq maniki, lamun tiaq sengaje pesugul ataupun ye alih tanaq masjid niki memang nggak boleh. Laguq lamun labudda minhu, suatu hal memang ndeq tao hindari. Berembe entan bareh ye sugul leq masjid muat persiq montor, yakini kelepuk saq oneq haq tame nu ye mejauq sugul. Kecuali talon tambahan manike mejauq noleq manike ta. Yang pun ndeq kanggo nike, lamun kanggo nike tanaq-tanaq masjid niki tebait, ini nebih. Bih kembe tanah berkat. Yang pun tanah kebah ndeq kanggo tejauq uleq. Lamun kanggo tejauq uleq, sekeq jemaah haji bebait senggem doang. Telang kebah niki dateng bawaq, selapuq tejauq uleq. Yang pun haram hukum tejauq sugul. Maraq niki kaitannya bahwasanya marantan misalkan pelungguh misalkan mandi eleq masjid maraq manike, embe saq memang tekadu eleq rage, tekadu eleq awak niki biarkan, karena memang ndeq tao jagaan bab-bab saq maraq maniki. Maraq montor saq baruq berembe taq tejauq upung montor taq sugul. Sesuatu memang di luar jarak itu. Nggih. Aneh. Meno, lemaq malik. Lemaq. Bari joloq meno. Anu bing jemaah laki doang dengan lelah ndeq noh komen leq oneq. Jemaah haji niki anu, kesolah batu, batu niki tetu nang jauh pisan tanah. Mina misan, Arafah, Hajjul Bait. Nggih. Nggih. Mina niki bukan termasuk tanah haram. Jadi di luar tanah haram. Nggih. Jadi misal ie taoqn bait batu. Ie taoqn bait batu, ie taoqn bait anu. Jadi tanah haram Mekah niki adalah pas Nabi Adam laeq entun ie tekeliling siq malaikat. Ie teparan tanah haram. Mbe engkan tekeliling siq malaikat, ie engkan tanah haram. Itu kan malatan Ji'ranah bukan tanah haram. Hudaibiyah bukan tanah haram. Kemudian taun saq mikat umrahnya saq karing sekeq malik, Zulhulaifa, bukan Zulhulaifa, Hudaibiyah, kemudian Tan'im. Niki adalah tanah halal karena di luar kiri apa itu lingkaran daripada malaikat selain. Jadi Ka'bah niki nggih. Ka'bah niki ndin bau ya tejauq-jauq tanaqan ya oleq. Lamun bih tejauq tanaqan tu bih Ka'bah niki tebaci batur. Mangkat boyaq ite saq haji murian. Karing betaranan doang Ka'bah niki masih. Jadi kaitannya misalkan ya ai taoqn bait batu solah anu solah niki adalah bentuk keyakinan atau anu piaran. Kerakusan keimanan niki kan. Yang pun lamun dengan saq memang betul-betul keimanan, batu-batu saq mulie menurut daya pelungguh sami, ndeq naraq batu mulie, selapuq niki adalah ciptaan Allah. Mun kadang-kadang iniq dateng Mekah pun jauq paham saq ndeq-ndeq. Mun tulis aran tu leq Jabal Rahmah, kadin saq bejodoh, mun pedereq tu, kadin saq bedereq, kadin saq bejodoh. Tu din mani kita, demen mati, demen dateng gedeng doang, mati setoeq. Saq mame atau senine mati. Ah, waktu tulis lah itu leq Jabal Rahmah manike. Lamun mule jodoh, tiba jande tulis bedait. Martan pelungguh kan. Tiban dua tulis nggih, saq wiwiq niki bedait ndeq? Bedait. Dia tu putih angen Allah, idang berpikiran kan. Meno nggih. Aiq napi? Aiq lengkoq. Oke. Ada di tanah wakaf niki kan. Tanah wakaf misalkan merantan aiq lengkoq, aiq bor dengan macamnya. Jadi untuk amaliah kemaslahatannya untuk masjid boleh. Misal mangkin niki nah, bedoe bor, mut aliran jok masyarakat. Tete. Jadi bayah niki adalah kembali semua ke masjid. Niki adalah untuk biaya ke masjid. Nah, berembe pelungguh sami saq lalu bait aiq lengkoq eleq masjid, mujauq nuliq maraq meniki. Itu masalahnya. Lamun enggaq-enggaq anton ya araq aiq saq lengkoq niki masjid doang, maraq niki, mun enggaq-enggaq anton ya bebait, itu boleh. Ya. Laguq masih yang enggaq-enggaq anton bedoe aiq leq masjid niki doang. Mun saq lain-lain jadi naraq bedoe aiq. Kan maraq meniki ta. Ha. Kadin saq kenaq maraq niki setiap pembait aiq besedekah. Bian niki bareh mutah biru lalu mu serep. Niki jemaah lingkung, jemaah jauq-jauq niki din putih nyaman ida pun bareh biasa uleq ngaji aru-aru. Lemaq lain kali belo-belo lemaq. Insyaallah Kemis depan nggih. Belo tan dewek matur insyaallah Kemis depan. Mo enggaq nentah kia matur, lamun araq atur dewek saq solah saq pot kule kena. Mudahan saq solahan saonan lemaq jelo Kemis murian aja. Maraq niki dap son jaq aruan ite lelah ngeraos isi entah. Kadin saq ini kan, kadin saq tokol leq julu gedok, saq tokol leq muri jeka di jeka tolek. Gitu kan. Oke. Berdoa. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa tawaffana ma'al imani wal islami wat tauhidi wal ma'rifah. Wa la yaghfiru dzunuba illa anta ya Allah wa li walidina ولوالدي لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Tutup majelis ilmu dengan bacaan kifarah majelis. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.